Szanowni Państwo, na miejsce uroczystości zostanie wprowadzona kompania honorowa. Kompanię honorową wystawił Choszczeński Dywizjon Artylerii Samobieżnej. Dowódcą kompanii honorowej jest porucznik Paweł Staszewski. Dowódcą pocztu sztandarowego jest podporucznik Krzysztof Lewandowski. Sztandarowym kapral Filip Rejs. Asystującym starszy szeregowy Karol Kwieciński. Poczet flagowy w składzie. Dowódcą pocztu jest podporucznik Jarosław Badyra. Flagowym starszy kapral Patryk Warszewski. Asystujący kapral Justyna Rymer. Dowódcą dzisiejszej uroczystości jest major Stanisław Kwiatkowski. Drodzy goście, nastąpi podniesienie flagi państwowej na maszt i odśpiewanie hymnu państwowego. Oddziały. Paszcz! Na prawo! Pasz! Poczet flagowy. Paszcz! Do podniesienia flagi państwowej. Marsz! Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Choszczna, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. W dniu 11 listopada 1918 roku odrodziła się wolna Polska. Obchodzoną w bieżącym roku 104. rocznicę odzyskania niepodległości stajemy do niepodległościowego apelu pamięci w Parku Moniuszki w Choszcznie, aby uczcić wszystkich rodaków, którzy na przestrzeni dziejów walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. Sięgając dziś do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków, przywołujemy pamięć uczestników powstań narodowych, twórców II Rzeczypospolitej i obrońców ich granic. Wspominamy również żołnierzy z pól bitewnych wszystkich frontów II wojny światowej, bohaterów Polskiego Państwa Podziemnego i powojennego podziemia niepodległościowego oraz działaczy opozycji demokratycznej. Wzywam wszystkich rodaków, którzy spełnili swój obowiązek wobec ojczyzny, składając na jej ołtarzu największy dar – swoje życie, a ich mogiły rozsiane po całej Polsce i świecie są świadectwem dziedzictwa polskiej tradycji niepodległościowej oraz naszej pamięci i tożsamości. Stańcie do apelu! Wołam idących szlakiem ku niepodległości konfederatów barskich, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych, bohaterów nocy listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu! Przywołuję do nas legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, obrońców Kresów Wschodnich, Orlęta Lwowskie, kadetów, harcerzy, strzelców, sokolich, drużyniaków, członków innych organizacji niepodległościowych oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu! Ciebie wzywam, marszałku Józefie Piłsudski, który w dniu 11 listopada 1918 roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego. Wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Romana Dmowskiego,
Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego i Ignacego Paderewskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu! Przywołuję żołnierzy, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice II Rzeczypospolitej. Wołam obrońców ojczyzny, legendarnych zwycięzców Bitwy Warszawskiej, którzy w sierpniu 20 roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Wzywam obrońców ojczyzny 1939 roku, organizatorów i działaczy Polskiego Państwa Podziemnego, żołnierzy polskich walczących na różnych frontach II wojny światowej, bohaterów operacji Burza i powstańców warszawskich oraz niezłomnych żołnierzy powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu! Was wołam, nieustraszeni marynarze i lotnicy, którzy w bojach na morzu i w powietrzu wykuwaliście chwałę polskiej bandery i biało-czerwonej szachownicy. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy polskich oraz wszystkich rodaków, ofiary niemieckich i sowieckich zbrodni, zgładzonych w niemieckich obozach koncentracyjnych, zamęczonych w katowniach Gestapo, rozstrzelanych w publicznych egzekucjach i zabitych w akcjach pacyfikacyjnych oraz zamordowanych i zmarłych w sowieckich łagrach, więzieniach, a także w innych nieznanych dotąd miejscach kaźni. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy wyklętych, niezłomnych oraz wszystkich działaczy ruchu oporu, którzy stawili bohaterski opór komunistycznemu aparatowi bezprawia. Przywołuję poległych w walkach oraz zamordowanych przez oprawców z NKWD i Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Stańcie do apelu! Cześć i pamięć! Wołam działaczy opozycji antykomunistycznej, którzy walczyli o wolność i godność prawa człowieka. Wzywam bohaterów poznańskiego czerwca 56 roku, studentów marca 68 roku, robotników grudnia 70 roku i czerwca 76 roku. Przywołuję działaczy Solidarności szykowanych za wierność idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Wzywam wszystkich polskich żołnierzy, którzy nie bacząc na trudy i niebezpieczeństwa pełnili służbę w misjach wojskowych w różnych regionach świata i oddali życie w imię pokoju i walki o prawa człowieka. Stańcie do apelu! Cześć i pamięć! Przywołuję wszystkich polskich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników, duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej, a wypełniając patriotyczny obowiązek, odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu! Cześć i pamięć! Do was się zwracam potomni. Niech bohaterowie walki o niepodległość Rzeczypospolitej, ich czyny utrwalone w historii narodowej i tradycji oręża polskiego na zawsze pozostaną w waszych sercach i pamięci. Niech ich poświęcenie i ofiara nie będą dla nas współczesnych przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu oddania i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom! Dla uczczenia 104. rocznicy odzyskania niepodległości salwa honorowa.
Szanowni goście, nastąpi złożenie wieńców i wiązanek. Szanowni Państwo, zapraszamy do wysłuchania koncertu pieśni patriotycznych w wykonaniu chóru Szkoły Podstawowej nr 1 imienia Wojska Polskiego w Chosznie. Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy. Niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie 123 lata papugą. Byłaś samotna i przez świat zgardzona, gdy na niewolę skazano cię długą. Dziś zmartwychwstałaś, Polsko odrodzona. Tęczą dwubarwną zalśniłaś nad nami, biało-czerwoną mgłą się rozpościerasz. Ci, co nad losem twym płakali długo, już nie pozwolą, byś miała umierać. Łani, łani.